Ballada o podlaskich. Słowach. Część trzecia. Zwrotka czwarta. Bambaryła z samogonem. Nie powie się do Milusińskich, właśnie tak, ale jeśli kogoś lubimy, z tą jego rubasznością, jowialnością, to będzie bambaryłą, jak się patrzy. Nawet gdy nie załapie w lot, o co biega, to tym bardziej bambaryłą będzie. A problem powstaje wtedy, kiedy przylepia się do człowieka ta bambaryłowatość, takiego delikwenta, delikwentkę niedelikatnie nazywaną bambaryłą także, z męska nieco, mało kto potraktuje poważnie. Bambaryła zawsze będzie tym najmłodszym, tym, co pobiegnie po samogon. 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 O, samogon to też jest takie słowo, na które trzeba zwrócić uwagę, bo drzemie w nim potencjał. Potencjał pracowitości, samogonienia za tym, co się zamaniło. Za walutą lokalną, którą w czasach niepewnych bywał alkohol. Jest czasem nadal. Wymiany barterowe znane są od wieków. W czasach niestabilnych walut doceniany jest samogon.